my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, e don happen again o. Dem don catch armed robber wey be say thief no wan let dem live. Dem don catch dem, my darling people. Una need to see the guys, you know. And dem dey even interview dem. In fact, wetin I tell happy, the video long, so una go just watch am. Like seriously, young guys wey be say they supposed to dey work. Like wetin una see for kidnapping, wetin una see for thief, armed robber dem. I no understand really. Like this is shockalize me, eh? When I see the video, I say no, I need to tell my people, make una see wetin dey happen, wetin dey play, wetin dey play. Eh? Armed robber everywhere. Like seriously? Like the thing shockalize me, sha. Now say make I come tell una, I go put the video now, make una watch. Una go see learn some things from inside. Make una advise una brothers. Armed robber no be everything for this world. Armed robber no be everything. You must not thief before you get money. Hmm? My darling people, I will put the video now, make una see am. Ìlà, òde, àgbà, toilet. Third Road, Ìsàlẹ̀ Boys, Kano Street, Lagos Street, Jebba, Market Street, Odufa. Ebute Olupomo, na him dey follow us fight. You no do any cultist. Who get that thing? Na Gani get am, Gani. Who get the gun? Gani, toilet. How many gun he get? Ah, gun wey get plenty o, na babalawo, na babalawo him dey. He dey fuck am like this. He dey fuck am. Na him dey see me cash. He like for him madam. Plenty. So wetin una dey do this morning before this wahala? We dey Adugbo. I dey drink my origin. The place where I dey for Evans Square, Evans Square boys. I no be like for him madam. I never come this one. I hate seeing dey do. Him brother dey. Na you I ask, I never ask am. Yeah, na me. Me go go. Na you. Anybody know me say I be, I no get work where I dey do. The time wey Saheed dey here, dem don catch me one time. Ocean know me, everybody know me, Shope know me. This DOC sef know me. I no be thief. I no be lie for wetin I no do. I no dey shoot gun. See my, I no dey shoot gun. My oga, but I dey fight. I don stop fight since. But this morning, they come kill one boy for Lagos Street. Lagos Street by Freeman. Down on top that tree. Na the Gani boy, they come kill am. They cut am, see am say the body still dey Lagos Street by Freeman. Na him they come call us for Evans Square. Me and Evans boys. I no be lie for anything wey I do, I go come. This one, na that place wey you catch am, na him be shop. I no know wetin dey wan for. This one dey fight. And I no be lie for you. This gun no be get am. Okay, that boy wey una catch from Murtala Muhammed Way that day. Wey una carry am? That, me, I no be lie for me, I be the area boy. That one, I dey call sef that day. I dey call on Friday. Wey school boys pass. Okay, wetin una wan use that boy do wey una catch am? Which boy? Wey una arrest from Murtala Muhammed. No, dem plenty o. Wey dey drive your bike. Why dey drive my bike? Dem plenty o. Na we plenty wey dey pursue dem. Dem come school, na all those school boy wey dey be so so wey dey wan ride. Say dem dey area boy. But boys na about, na dem dey fight for our place. You know say us we don die, I no get work. Yaji. Na us pursue dem wey dey carry. Una kidnap those boys, una carry their handset, una carry them dey go. When I pursue una. Allah. Like thief, that day wey dem kill me. I no dey, see I dey thief me. That day wey dem catch go, na thief wey dey thief, I no dey thief phone. But people wey dey follow us fight, me I dey. Okay, no dey thief phone, no dey thief. How you dey take survive? How you dey take chop? People dey give money. People dey give money. You know say yeah, boy, people dey give us money. All this one wey una put, me, no me get am. They tell me, I dey ask you something. Na oga dey follow me. Oga Musa, I no sabi madam. I dey ask you, I say today, that person wey dey kill, na who kill am? Na those sick boys kill am. Na our boy, Bajo. Sadiq. So wetin come bring the fight? Me I dey where I dey drink. Me and my guys. You know say na us dey fight for Lagos Street. All my boys wey dey pack come here, that seven boy wey dey play, Seriki, those guys wey dey play, we dey together. But me, I no dey fight. China, size, me, I no dey fight. Allah. Babi, ah. I dey fight before, but I don, because I don born pikin. Madam, Allah. I wan dey fight. But today, the thing wey we dey drink, na him dey even call us say, yeah, all those sweet boy with Sani boy, dem go wan kill our boys for Freeman by in front of that church. Dem come kill that boy, Bado, Lagos. Ah, anybody know Bado na? Bado, dem come call him, don go jail. Na him dem come kill am. Na him come para, come dey run come from Evans. Once dem dey run sef come. Na Gani wan this come, Gani. That tall one wey dey work for Babalawo. All sef dey work for Babalawo. All these man wey I get for Abatimako, na him dey shoot me go for Babalawo. Na him dey for politician. That boy wey enter na him born. But I no get the talk, I dey talk pass that one. Na those people come kill that boy, our boy, Bado. Today, today, today. So now you say, how many cutlass dey see for your hand? You no see anything for class. Anything wey I dey talk na I dey talk. You no see anything. So who come hold this cutlass? Gani, Ondo State, Gani, with Ila. I dey roll gun for front. But as dem dey pursue us, na him throw am for front. As I see say, ah, me, I don know Jay, say make police no catch me. I say na only me dem catch na, my own boys don run. Man, na madam, I no fit lie for you. Na anything that is. Come, you, which one be your own for here? Na the gun. They no see anything. So wetin you dey do for there? Na work. The one my customer call me. Even though the number sef still dey for Dey talk out, make I dey hear you. Even though the number still dey for my phone. So I dey follow the madam. So I come collect money. As I go there, I see the work. As when I see the work, mommy, Abeg, help me pick am. As me and my mommy dey phone, me and my customer dey talk. Na here I dey hear gba, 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 see all those gun. Yesterday night, they still As I see all those gun, na here I come run. They still come. When the place where I dey run They still come our people. They will come. Na him I see police for my front. Me dey carry people, I go carry go person wey go carry now, say everything go slow down. For Upper Road. I know say that they fight for there. I no fit go. I will stay my place. I no go lie for wetin I no do. I will stay my place. Allah. Even though na there my oga dey work. Go oga wey dey tell me go. I no get sabi talk, but you know, na the shop na here e dey. Allah, mama. I no go school, but I fit talk. Wetin I see, but this fight, so the man come wey dey fight am. But all this thing no fit get am. Na my hand be this. This one na fridge you dey do. Na my work be this. Fridge, AC. Na him be this. Brother, he dey with the boy. Ah. For my own. Na dem go bill am. Oh, yeah, make it. For me, I get wey dey play. Me, I no know this one. Even my own. As I hear gba, na here I run. When I see all the boy, I think say maybe something dey happen. Na here I see police wey dem dey plenty. Wey dem come carry me. The time wey dem catch me last for here, dem no see anybody. Dem bag my head. Oga DPO, this brother wey dey wear nose mask, na him dey sell motor. I know you. You go no see, but you come come tackle us. But you no fit go. After God, na government. The time wey dem arrest me, the time wey dem arrest me, dem no see anything for my hand. That one wey wear nose mask, na dem.